heiyatoh ka jingjia kawa jia ha ka chnong yong i ha Tuber Kmai Chnong. Tæ ha ka miet 3 tarik yong uni u bnai nyngkong January, em ki khynnah ki yong i, deilang wa Assistant General Secretary chnong yong i, kiwa wan ke na surok heh, lai liwan i tubud luti ni surok poh chnong. Manda poi heini thaw hapoh chnong wa khut i Kamar Krot ne, tæ em kawi ka scooty kawa wan na wah na surok heh, tæ speed ko, kawa chong uwi nu khynnah tip request phawa wa u chynna chynna, da lai ko na jan kini ki lok wa em chirup u Assistant General Secretary chnong yong i. Tæ khyrngiat ki, yoh khyrngiat ki. Hadien wa da yoh khyrngiat ki, kam ki bru yong ka chnong, da patæ de. Kam ki bru yong ka chnong, da patæ de. Klam ki yong i, i leh lai bi. Kamni bud na jan i. Ne, itæ, ne le, da patæ ka scooty tæ yeng ko. Hadien wa da yeng ko, tæ hiar ki tæ khynnah ar ngut na scooty, da tæ soh ya u Assistant Secretary chnong yong i, da tæ kura, da ya awri tæ, hadien wa da ya awri tæ, na liang u Assistant General Secretary, tæ sa ya ka phone u ne kti ti biang, da tæ phone cha u General Secretary chnong yong i, neibynta wow wan yow pynbiar ne pynyakhlad ya katæ kulmar kawa jia itæ. Na ka liang u General Secretary, tæ khut u, u Secretary IMCS, wa man la kam u chairman yong Seiñ Raij Chnong ka yong i, u ya lai lang cheini thaw kawa em i jingkulmar. Tæ hadien u Secretary IMCS da lai chwa u, da tæ u GS an yong i da pynkhai u nga ka sur yung, da tæ nga da mih o. Nga kheiñ bha o toh jingjia kawa minor kamtu kawa juk ya awri na. Tæ nga dang khreh dang khrum dang thoh that thoh sulai o, thoh juti o, thoh muja u sap, toh di por tlang kamni kjam. Tæ hadien nitæ tæ mih o chalait, tæ wan tæ wi tæ kreta toh nga ka yung nga hajan harok surok em ko. Tæ wan kawi kreta rong le, kawa ya da u training hawa. Da nitæ da hiar ka chawa, neibhah da phone itæ ki khynnah ya o, wow wan u. Da tæ da nga le tæ hiar poi tai, tæ yoh da thanda ka yaw, ym em ong de wa ya khlai ya choh ki khynnah. Tæ ya yeng ki, ya yeng kam ya pyrchah kamtu kam. Nga poi tai mut u klam yow pynwiar lane pynyakhlad ki khynnah yow beh ki, yow ong step an de yow VDP VP cha ka kam ka don yow chnong. Tæ tang chi ar le skhen pu yoh yeng na doke o hei na. Da pait u cha nga da pynhap wa da ka sdai wa chna special bha u. Hei wa da kdoh spak na heini, kawa ym ye u him da ne ym ye u knieh la o, neibhah da kdoh wa spak ne, tæ ka sdai ha kti o kawa bok sa le la poh gari. Tæ da dunga, tæ ong ai thle u. Hadien tæ manda dep nga thle da pait spah yow da man kha, tæ u lok wa lai lang wa o, la makla tæ swa ya gari o. Da ba tæ pyu o ong pait da toh ne. Tæ nga tæ sai phone o, tæ phone o cha thana Lad Rymbai, cha u sar OC. Da ba tæ phone o sar, tæ ka toh phin hadoh jia. Tæ mem u ye ro bata ya u sar wa toh em jingjia ri wa pyn mynsu nga o ya kulmar bai bai ni. Sar sa bha wan wa ye ri ga u control na. Tæ liang u sar, u yang phone ka jang na. Ka wa liang tip ba ti i, ha state ka i rap duna ki manpower yong police tæ duna bru ki pli mem ong mem ka it ni men ki wan. Hynrei duna tæ wi le ngam em batai bni ha kiwa toh di kam tæ na. Tæ ong sar e wan i step na. Tæ de na din tæ tæ nga de ka da ta kha de lai o tæ chong charot. De pa yun o la makla hadien yong nga toh. De toh tæ secretary IVCS toh pa yur ba ya. De toh u hadien wa da toh u de klam u ya u ju khudi u ba train ba train cha isa. U ba train le dan nga le dan nga ne. Hete wa klam ba dan dan le dan dan nga ne de pat u. Tæ bia dong bru, ka da bia dong bru, itæ bai ba em itæ, ne de khynnah wa em itæ, tæ rah ki o, tæ le but ko cha hospital cha civil. Hadien itæ wan, katwa da ym em de ki paidbah itæ, tæ la na ka liang, tæ start kari ki, tæ yoo ki nga wa chong itæ, tæ wan ne, tæ u paralok u driver wa o, tæ wan ki ha nga, tæ ong nga ma bakha nga, ar poi thmu toh da cha phi. Tæ nga le ban se hap sa ka tu ka tiar wa em hapoh kari o, wa yoo da ya bun paidbah. Tæ katæ toh jingtban ka jingmut bakhat ka yong o. Kamwa yoo yong nga, i khynnah tang ka deiñ chreblang ong ka deiñ khian ym em ha ki. Ka moo ym em, ka chicken ym em, deiñ tngiar ym em. Wat secretary VDP da o ka ya da ko do wan u pli. Tæ katæ toh ka jingsñiaw ka yong o kawa tip wa da em sensi u mo, tip wa mnu rukom, tæ duk u sai di ka tiar. Neibhah katkam yoo yong nga jingsiat toh u klam donhi u ya ki bru ki yong o, kitæ wa phone wa phah wan u, ma toh u bru u wa da heh. Neibhah kamwa tip i ha chnong jooh pthoh kam chairman yong ka wi ka dong kawa em ha chnong ka yong i. Katæ wan, kam man katæ at present, man u kam u Vice President, deilang wa ka Finance Secretary yong ka Jaintia National Council Central Body, ka seiñ bhalang kawa em ha kani ka district ka yong i. Jingsiat ha da man uwi na u bru u wa yakreh ya ka kam imlang sahlang, kam bha, ya ka kam yong ka seiñ bhalang, toh em ka dei jingsñiawthooh o wa toh, ymtoh u wan u hitu wa pynheh lane wa e ding wa ya ka sih ka roi, ka jingkulmar yong ki khynnah. Jingsiat toh u po hitu toh u, lada ym ye u control ya kitu kiwa em hitu kiwa em opposition lane kiwa pyrchah ya kitu ki khynnah ki yong o, toh u khut u yow pyrsa u yong o, pyrsa tre yong o, wa yow tæ u paralok yong o, tæ u chynna chla, yow control ya kani. Hynrei o wan tæ pynheh wi sih, tæ e ding biaw, tæ sa du tæ tar, tæ deh tæ ya kulmar, tæ chong, tæ mynsoi, kamwa ar ngut, tæ uwi khynnah le, wa dang 18 19 snem, wa tæ le lai sadit u pli, ne sula da jet, tæ hini da mih khai ni ha, rpai o. Tæ uwi wan le da khai ni rot u pli, ong da man major ne, wa tæ le man da khai ni rot u pli. Tæ ym tip i ka, na ka ya ka nongrim, na ka ya ka daw wa o le u kamni. Neibhah ya nga ya than nga tang si tang di yoh, em slem tæ ym yoh, do poi da da do nga. Jingmut ini, kam jingsñiawthooh nga, jingmut wa em daw yoh bru na pok ka taïaw, pok ka bnai, pok ka snem. Neibhah him kabu ya ka tu ka por, hawa em kani ka jingawria ka paidbah, tæ yoh biang wa attack. Tæ nga kani wanrah ka jingsñiawsih ya ka yung ka sem ka yong nga, ya ka kur ka jait ka yong nga, ya ka chnong ka thaw hi waroh kawi. I na liang ka dorbar chnong, prem jur i ya kam kani ka jingleh yong u bru wa man, khamtam hawa man uwi na nongyalam yong ka seiñ bhalang Jaintia National Council, wa ha ka central body ka yong ka. Tæ daw pait i lini chakhmat wa ka ya ka action him ka Jaintia National Council, ka JNC, ka ya ka action him ko yow dkhot u yong ka, wa man le u nongyalam, wa ka ha ka ya ka nongrim, ka kam ka don aiñ ka yong ki, ka constitution ka yong ki, u him ki, na bynta ka yong uni u member yong ki, u wa him ya ka kti, wa him ya ka aiñ ha kti ka yong o, na bynta wa pynmynsoo ya i ki nongyalam chnong ko em ha kani ka chnong. Ya, tæ u secretary IVCS da dbu u cha civil hospital, nga wan tæ la cha Woodland, kawa em hetai ha Somer, Sabah Muswang. Tæ nga ka da ta khao, ha la nep ti kam ni, po hetai da ong doctor nga me da tku da thied mi ne. Tæ hini ym ye e sumar, jingsumar ka me ko paka. Tæ sñiawbha lai cha Shillong. Tæ da lai ma Woodland da ho hi. Tæ dang la mi da lai ma Supercare, wa em ki specialist, hei toh wa i thied. Tæ sñiaw burom ya Doctor Churmang, wa pait ya nga ha Woodland Somer, wa da e ya nga jingmut ko wa u lai Shillong, ko yoh jingsumar ko paka. Tæ i leh slem ya u khut ya kani ka jingyalang ha chnong i, neibhah wa i dang em ha pyrdi jingstom. Tæ hadien wa da wan i la hospital le, poi ha yung le dang duk i chong rest lane dang duk i yang duna stom i. Tæ da ya, Kat hangne ka sngi wan kamwa da yoo phi na liang phi ki press and media, wa na liang i paidbah nongchnong waroh kawi, da e ki jingkyrchan ya ka dorbar chnong, kamjooh leh ya i ki nongyalam chnong, nadooh waheh chnong, secretary chnong, ki VDP chnong, neibynta wow yeiñ pyrchah i ya kini ki kam wow man hapoh chnong poh thaw ka yong i, khnang yow lait ko u por hadien habud, yow rai pynrem i ya u Tring Phawa na ka liang ka chnong, na liang paidbah, wa kani toh ka jingleh sih leh roi yong o ka pynpynbyrnam ya ka chnong ka yong i ha ka kam sih. Tæ sa kawi ym dei yow khana ya phi, kat ya ka FIR wan, neibhah nga hon em cha hospital leh, dang nang yow klam, dang nang yow parom, da phone o pa yu yong nga, pa yu tre yong nga, waheh yong nga, u Che Lang Lyngdoh, tæ ong o dei leh buh FIR neibhah khnang ka aiñ yow him ko i kamram ka yong ka. Ha ka 4 tarik i step, tæ da lai buh FIR ki cha thanat Ladrymbai, tæ liang ki police leh, wut wut leh ki kamram ka yong ki, e khublei ya ka police department, nadooh na thanat Ladrymbai hadooh police station Khliehriat, nadooh na SP office kiwa da chimkhia ya kani ka kam thombor ya i ki nongyalam chnong wa em ha ka chnong Tuber Kmai Chnong, da ka jingrap yong ki, da lai ka kam ka don yong ka aiñ, da pyndep ki, da register ki ya ka case, wei ya kani ka case da poi ka cha District Court yong i ha Khliehriat. Tæ kaman katæ, na ka liang ka yong Tring Phawa da yoh ka interim bail kawa hapoh 12 tarik, kawa chibit chipor. Tæ o leh nin da wan statement u, u secretary chnong na liang ka chnong da emlang ki wa police department, e por wa him statement ki o ha thaw on the spot. Tæ ka men wa kani ka jingjia na liang ka bor yong ka aiñ, u chimkhia ki, u pynchitom ya o katkam ka don yong ka aiñ, katkam ka jingleh ka yong o, khnang wa kiwi tyrwan nadooh na chnong i, nane ha kiwi district leh, kiwi ki chnong ka em ha district ka state yong i leh, yow lait ki u leh kamni ya ki nongyalam chnong, neibhah khlem da em ki nongyalam chnong, ym ye pynlai beit ya ka chnong ka thaw i. Tæ da jia beit kamni khuk khak khak khak, u thombor ya ki nongyalam chnong, tæ ym em de kiwa nud u chok kam ha chnong ka thaw ka yong i. Neibhah ka chnong ka synchar khadar hapoh ka state yong i lane ka traditional synchar khadar yong i, khlem da em ki nongyalam chnong, ym ye pynlai beit pynlai tih ya ka chnong ka thaw ka yong i. Hei toh u Secretary IVCS, u Dennis Lyngdoh, u da chah daiñ u, neibhah mo pam ne, neibhah da sdai, chah daiñ u ha wah Kthakho na ong ya i, ha Khlieh. Tæ u mathan no chitom jur ya nga, neibhah da biang ong bru, ka snam na mih na chkor. Da bad tæ da em bhah hadien wa da leh ya ka test ha Super Care, na liang doctor ong ki ym em phær lane ym em ma ne. Tæ ngooh i ya sñiaw burom lane ya u Blai Tre Kyrrat wa pynlait ya i na ka jingtakha kawa ktah permanently ya i. Ne wei wa u lait i na ka jingyap. O da mih u, o la, u Dennis Lyngdoh, u tæ u secretary IVCS yong i. U kaman katæ o da mih cha, da em u cha yung, tangwa katwa o da rap chitom jur ban ya nga, o da mih u emlang ne, katwa dang suñ i Khlieh, sa wi lam pu sñiaw nang u yeiñ u lai, tæ dang thiah dang chong dang rest u ha yung yong o i.